Lungdamna Lai Siangtho Mate a lian 11, a neu 16 pan 19 ciang. Ahi zongin keimah in hih khang mite bang tawh ka genteh ding hiam? Vanzuakna munte ah a tu naupangte tawh kibang uh hi. Tua naupangte in a lawmte tawh kigal-otsan uh a, tamngai ka tum uh hangin na lam kei uh a, dahla ka sak uh hangin na kap kei uh hi, a ci hi. Bang hang hiam cihleh John hong pai-in an ne lo, tui dawn loin a om ciangin dawilawm neipa a ci uh hi. Mihing Tapa hong pai-in an ne tui dawnin a om ciangin, en un, hih mipa zuhai anhaipa, siahdongte le mawhneite lawmpa a ci zel uh hi. Ahi zongin pilna pen gamtatna tungtawnin kithei thei hi, a ci hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.